But now i-penetration, yes, but i-penetration sithetha ngomntana oyintombazana apha. But i-penetration engasemva ayifani nengaphambili. Ngaphambili ufakile but not deeper compared to ngasemva, yebo. Sithini ke ngoku athi ubhala incwadi refer to i-psychologist so that yenze report, then we proceed to a police station solve the case. Okay, ndithatha abantwana ndibafake emotweni sodlula kusisi, sisi usebhizi, the helper, ndifonele my husband, baby umntana uRachel naye uyabuza njani nini besiphi, like kwenzeka ntoni naye apenike ngoku. Athi no ndiyaza ngizozama ukuba mandiphume emsebenzini, ndithe ndisebhizi ndipheka ndisekitchen ndive my husband endibiza baby. But now i-penetration, yes, but i-penetration sithetha ngomntana oyintombazana apha. But i-penetration engasemva ayifani nengaphambili. Ngaphambili ufakile but not deeper compared to ngasemva, yebo. Sithini ke ngoku athi ubhala incwadi refer to i-psychologist so that yenze report, then we proceed to a police station solve the case. Okay, ndithatha abantwana ndibafake emotweni sodlula kusisi, sisi usebhizi, the helper, ndifonele my husband, baby umntana uRachel naye uyabuza njani nini besiphi, like kwenzeka ntoni naye apenike ngoku. Athi no ndiyaza ngizozama ukuba mandiphume emsebenzini. Rape ayifike kuthi. Hello and welcome back to the Hope Revolution podcast. Thank you so much for joining us once again on this amazing journey. My name is Mrara and I'm your host for the day. The purpose of this platform is so that we can create a platform where people can come and speak openly and freely about the challenges that they're experiencing and also how they're navigating them. With that, we want to also educate whoever is dealing with those challenges so that when they see the show, they know better in terms of what it is to do when they reach that situation. We really love the support that you guys have shown us. We really love that you are sharing and engaging on our content. It really pushes us forward and encourages us to do better in that regard. Today, I've got a guest of mine who felt that it is necessary that she also come through to share his story. Sawubona sis. Khona. Thank you so much for making time to come through and tell your story. Yes, thank you so much. Maybe without wasting time, tell us about yourself. Ubani waguphi? Okay, igama lami ndingithandekile. Ndibuya eMatatele in the Eastern Cape. Ndingumama kaCwecwe. Okay. Yes, uCwecwe ke 7 years old, naye ebefunda eMatatele last year. Okay. The reason why ndilapha, umntwana wami wadlwengulwa last year. Nge-14 ka-October 2024. Oh wow. Okay. Into eyenzekileyo bhuti, umntana uhambile waye esikolweni because mina I'm working out of town. Okay. Out of iMatatene. So ndiba ngokuqala ukuphuma endlini, ndibe ngokugqibela ukubuya endlini. Okay. So nge-14 it was on a Monday. Ndibuya emsebenzini, utata, which is my husband, complainer about umalume we-transport obuye late nabantwana esikolweni. Okay, abesithi ke uzawukwazi ukubathethe nomalume yonke laa nto. Okay, ndiqonda uba uzothatha over kutata ko problem. Umntwana akananto but akho nto esolisayo that umntwana udlwenguliwe. Okay. Kulalwe nyani, Tuesday umntwana avuke ahamba esikolweni, akathethi into umntwana and yonke into inormal endlini, nam ndivuka ndiye emsebenzini yonke into right. Now I've got a 1-year-old son, oyi brother kaCwecwe. Now on the day ke sivuke engekho right, so mna ndivuke ndiye emsebenzini. Ndithi no baby mandihambe ndiye emsebenzini, then utata yena asheke endlini, which is my husband, asheke naye umntana athi uzomthatha amse kwi-GP. Ahambe nomntana ngenyani amse kwi-GP. Ndithe sendifikile emsebenzini, I felt like mandihambe ndo-assista utata kwi-GP. Then ndifike kwagqirha, ndifika sebesithi baphumile bayothatha i-medication e-pharmacy. Okay. Nyani ndiye kubo, then we drove home. Normally xa ndiphume early emsebenzini ndiye ndidlule esikolweni ndimpick up umntana because umntana ufunda e-town. Okay. eBellevue College. Ndiye ndidlule ndimthathe but ngalamini kwakho around 11 and isikolo siphuma ngo-2, so I was like kuse-early masami. Now sasidecayidile because endlini sine-mini farm nje sinengulube nani. Okay. So sithi masivele sihlinze ihagu for ipati because besewenza ipati for i-1-year-old son nge-weekend because namhlanje it's on Tuesday. Yes. So utata kabize ke the neighbors like amadoda kuba mazomsiza like exhela ihagu. Nyani exhela ihagu umntana abuye ke ngexesha eli-right now today, not late like umalume afike ngeli xesha eli-right. Xa ifika umntwana abuye on Mondays ke unxiba i-tracksuit, Tuesday unxiba grey pants.
abuye unxibe ijacket and I'm like sisi kuyatshisa ngaphandle why unxibe ijacket ayehlise nje anziphe ijacket manifika ndibone ukuba ugrey lo izip ayinyokanga and also i-button le yakhe ayifaswanga ndithi sisi why unxibe kanje avele angaphenduli sise-dining room avele ayi-straight to i-bedroom yakhe abuye kuyabraywa inyama like kurayithi sihleli sonke apha uyabona khona futhi nosisoncedisayo akho ngxaki sihlale sitye inyama around 6 umntana complaine ngesisu uba uphethwe sisisu ahambe ayilu abuye within 10 minutes athi mama nesisu again ahambe umntwana ayelu xa ibuya nawo akasakwazi ukuhamba kakuhle uyakhawuleza kukubuya akahlali uyakhawuleza no mama ndinengxaki yesisu xa ibuya ke bhuti mna ndivele ndithi mna okay maybe ebe-constipated umntana because ukhala ngento uthi isempundu isebheke ndithatha ipanado mna ndimnike umntana ndimselise ndithatha antidiarrheal because uthi uyakhipheka ndimnikeze interdiarrheal ndimnxibise ile nto ke iipijama zakhe ayolala umntana ndithi sisi should over anything cela unditatshe now endlini yakhe kulala nomntana lo wam oyinkwenkwe and then ne-helper balala bonke ndithi once ufile anything ebusuku uhambe uzonokha ekamereni yethu so that sicheke kuba kwenzeka ntoni okay mam now that umntana bengekho right like my 1-year-old son bengekho right on a Tuesday so ndidecide ukuba okay mandivuke ndipheka isapha to assist i-help so that angabe epheka esenza zonke izinto on a Wednesday now because umntwana akekho right ndithe ndisebhizi ndipheka ndisekitchen ndive my husband endibiza baby use-dining room ewe baby ndidibana no-Alu e-dining room Alu akakwazi ukuhamba hayi bo u-Alu now I can see u-Alu impundu uzikhuphe kakhulu now ziphumile I'm like sis utheni athi mama ndivuke 3 times ebusuku bekubuhlungu ndithi ba sis bekumele ubundivusile nje but ingabi nangxaki and besihlutshwa yi-load shedding at the time so ndithatha ifowuni ke mna ndithi yiza siseromini yakho ndizokuchecka ebhek so afike ke ndithi you must kneel ke girl agibele phezu kwebhedi yakhe anile akhuphe impundu ndifika ihole ingaka ngisemuva enganeni yabo I'm like hayi bo ndithi baby hayi izojonga kwenzeka ntoni emntaneni xa ifika naye hayi bo utheni umntana still but indaba ye-rape ayifike kuthi ayifike indaba ye-rape kumntwana uRachel but ndibona phaa I can see uba ayingeke ikhona into erongo apha and ndibona ne-bubbles still ayifike indaba ye-rape kuthi I won't lie ayifike indaba ye-rape now ndithi ngekhe because ebengayanga mos ubaby emsebenzini on a Tuesday now ku-Wednesday ndithi no wena ye emsebenzini because we both working for SAPS ndithi iya emsebenzini mna ndizothatha umntana ndimse kwagqirha nyhani I called my boss ndixele uba ngeke ndileqisa umntwana kwagqirha akekho right nyhani ndiphume 8:30 sibe sifika kwi-GP xa sifika kwi-GP ndingunumber 3 kwi-queue iyahamba ilayini but still umntwana keeps on saying mama ndifuna ukuya ebathroom ahamba ebathroom abuye athi mama kuphuma into but iyafuna ukuza but ayiphumi uyabo I'm like no sis uzoba right but sezongena kwagqirha mind nje bendibona yonke le nto but u-red around still ayifika indaba ye-rape ne singene consultation room afika ugqirha xa ifika ugqirha athi hayibo yizola bejoke yabona yizola bekuzisobhoy namhlanje ndihamba naye uboy i-help ke ndiyithathile because icele ukuba ndiyoyidropha eShoprite yenza izinto zayo then sibesishiyeka thina athi ugqirha ndithi gqirha umntana ulimele andazi ulinyazwa yintoni but eback andazi kwenzeka intoni mkhulu umngxuma wakhe athi ugqirha no makalale ngecala manje mna ndithi mna bendimgqugqisile athi yena makalale ngecala anyuse impundo yi-1 like 1 bam xa isithi inyama ivele iphumeka so athi yo this is beyond my control. This is sexual assault. I ran out. Oh my God. I cried. You know why I cried? It's because I'm also a victim of rape. So I know how it feels. Ndabaleka but ndashiya abantwana ngaphakathi. Abantwana bonke bayakhala and all eyes are on us now because abantu are like ba kwenza kantoni uyayibona. Ndizicenge but ndithi you know what ngumthwalo wami lo. I need to push. Okay. Ndingene ngaphakathi ndiye kugqirha ndithulise lo mncane uyakhala ndizame nogel so ugqirha aphinda amcheke nangaphambili ugel because mna bendifocuse emva amjonge ngaphambili xa ifika athi sisi udlwengule umntwana but now i-penetration yes but i-penetration sithetha ngomntwana oyintombazana apha but i-penetration engasemva ayifani nengaphambili ngaphambili ufakile but not deeper compared to ngasemuva yabo sithini ke ngoku athi ubhala incwadi refer to i-psychologist so that yenze report then we proceed to a police station solve the case okay ndithatha abantwana ndibafake emotweni sodlula kusisi usebhizi the helper ndifonele my husband baby umntana uRachel naye uyabuza njani nini besiphi like kwenzeka ntoni naye apenike ngoku athi no ndiyeza ndizozama ukuba mandiphume emsebenzini okay fine
siyofika kwi-psychologist lesireferishwe kuyo ikhona i-note. Xa ndifika khona kuthiwa kuyabhukhwa, funeka wenze i-appointment. Okwesibini, i-medical aid yethu lesiyisebenzisayo ayisebenzi khona. Okay, what's next? Because now yonke into i-agent and ingane ayikhona uhamba. Umntana ifundisuka naye apha from point A to point B, funeka ndiphakamiselwe, sikhona istroller, lo mncane ngasasifuna istroller ndiphakamisana. So ngulo muntu manje, I need to be stronger, yabo. Siphume, ndithe xa ndidriver ndisiya police station, I was like, no, mandingayi police station, mandithiva isikolo because sisetown vele. Mandithiva isikolo, ndayofika esikolweni, mandifika esikolweni, ndifike ndirenke ibheli. Fortunate enough kuzo usisi ovele andazi noba i-receptionist, sorry, or unguklerk, but ndibe sithi sisi nantsi imoto ndiyipake phaa, umntwana uphaa, ningamangali wayo umntwana engekho esikolweni, umntwana udlwenguliwe, andazi ngubani, andazi nini, ana-information, but bendifuna niyazi because umntwana akazuze esikolweni. Nyhani ndiphume ndileqe epolice station. Xa ndifike epolice station, eMathatele police station, yonke into iphushe nje bhuti like sincedakale. I don't want to lie. Na abefika futhi no-husband naye ebona umntwana, abe ugele elinye ipolisa lisithi cela uthetha naye, ugela akasafuna ukuya kwasemntwini ngoku. So ani-assiste ngalo mncinci ke ngoku phela. Sorry to cut you. How old is your child? She's 7. She's 7 years She'll old. be turning 8 in September. How long ago did this happen? It happened on the 14th of October, this thing. The reason why we are saying on the 14th, even though we discovered this incident on the 16th, it's because of it tracks with way inxibile. 14 yiyo blood stains. Okay. Yes. La eza grey pants ezi wefike izip ingonyoswanga zona akho gazi, but i-track bottom yona inalo gazi. I-track bottom ngesayithatha ke sayinika amapolisa. Yes. So we drove to eThuthuzela now esibhedlela, esikothwa ngamapolisa, safika wacheck umntwana. Now ifocus yethu kuyo yonke lento sifocus ku Tuesday. Asemjonga ngoMonday next sifocus ku Tuesday kuba kwenzeke into on Tuesday. We don't have a clue. Nyani ndibuze examine acheckwe, i-buccal samples zithathwe, nyani khona i-fluids eziphumayo emntaneni ngaphambili nangasemva, still usakhala because uthi kubhlungu, kune-injuries around. Now ndibuza ugqirha ke ngoku eThuthuzela, abagqirha izamthatha how long umntana kuba ahilishe from le pain ayifilayo, because I can tell ba ukubhlungu ngendlela ahamba ngayo. Athi ugqirha no, izothatha 2 weeks but ndimnikezela i-medication. Ithi ke mna okay, nyani siphume sihambe siye endlini. Xa sifika endlini sayilele because utofiwe mosiphaya wathini ulele. Now sithi okay, sizomnikeza iipilisi zakhe i-prep by 8. Nyani umntana amvusa utata, amthatha utata ayeze naye dining room. So ndiphethe ijaki yamanzi, ndiphethe iglass. Utata umphethe athi yokubhlungu, mna ndifuna ukungena apha ejakini. Kuzoba right xa ndingena apha emanzini ejakini. Kulapho speak up ekhona ubana no, ikhona ingxaki. Because if now umntwana uzofuna ukungena ejakini, that means psychologically iyamlimaza le nto. So I'm pregnant ke at the time. Oh wow. I am pregnant. Now we decided uba okay, yazi ntoni, masambe masuke apha because asukwazi ukulala nomntwana enje. Asimthatha umntana simbuyisele esibhedlele. Now we decided to take umntana to Potchefstroom, to one of his private hospitals. Potchefstroom safika around 4 minutes past 12. Ebusuku uyakhala umntwana bhuti. It's a 3-hour drive ukusuka from eMathatele ukufika ePotchefstroom. Kulo 3 hours kwakunzima. I don't want to lie. Kunenkungu, kusisiphithiphithi and indlela incinci that side. But then safika and we had to be honest enough xa sifika esibhedlela ukuba umntwana udlwenguliwe. Now asifuni kuba nina nithathe over ukudlwengulwa komntwana, but sifuna umntwana ahilishe because i-private institutions azidili nendaba ye-rape, yabo. Nyani ke shame basifake kuthi uya-admithwa umntana, but now kuthiwe ke ngo-constipated umntana. Oh, constipated. Yes, sebebona constipation ke ngoku. Okay, so it's affecting her beyond just. Yes. Yo. Now kuthiwe uyalalisa umntwana, utata uzolala emotweni, mna ndizawulala ehodini nomntana. Nyani sihambe siyolala ehodini nosisi. Pha around 8 ndivuke ndithi manje ame freshen up ebathroom, ndifowunela utata ndibe ndisitsho no-Alu, sorry, uCwecwe. Okay. Also your daughter's name is Ucwecwe. Okay. Yes. And then Alu is the boy. Alu one. Alu. Oh, Yes. Alu. Okay. The boy. Okay. Yeah. All right. So now what happened is that kuyo yonke loo nto bhuti ndahamba ndaye ebathroom ndayohlamba, ndamshiya uCwecwe ehleli notata wakhe. The time ndimshiyile ke uCwecwe notata wakhe phayana,
andiva conversation ekhona kakhulu, but xa ndiqala ndiphuma sendigqibile ukufreshen up ebathroom, ndivula umnyango, ndive conversation iyaqala. Uyabuza utata, mntanam kwenzeke ntoni Monday wabuya late esikolweni? Because ubuye late wena Monday esikolweni. Athi decide ukuba ndiluvalo ucango. So that ndive ndingaba disturb. Hayi tata, on Monday sibuye late esikolweni. Umalume ufike late ukuyondilanda. Ukuyosilanda because there are about 5 of them abahamba ngala transport. Ufike late umalume ukuyosilanda esikolweni. The time silinda umalume we transport. Umalume now the caretaker. Uye wathi masambe sochayela eziklasini. I-picture ke bhuti ndikunikeza i-picture yesikolo ikanjani ne? I-classrooms i-back ye-classrooms zisengasendleleni. So if use-gateini yasesikolweni, wena use-gateini yasesikolweni, then ubona the back of the classrooms. Okay. Yes. You can't literally see into the class. So now umalume uthuma abantwana eklasini into bana mabahambe bayochayela. Ndihambile ke tata ndayochayela eklasini. By the time ndichayela eklasini, ndachayela tata ndave ndakhathala. I got tired. So she swept to a point where she was doing this alone, where she was? Obviously. Yes, I was sweeping the floor by myself. Ndavele ndakhathala. Then kwenzeka ntoni mntanam andazi tata. So this man sends them to that point of the school where no one will be able to actually see what's happening Exactly. there. And then now Magetu Katele usho kanjani? She got tired. She got exhausted while she was busy sweeping the classroom. Okay. So ndiye ndakhathala tata. So andazi uba kwenzeke ntoni. Until then ndive umalume the caretaker again saying, guys, umalume the transport guy ufikile masambeni. Oh, okay. What I did ke siphela apha istori andithi ndivele ndiphume ebathroom ndihambe ndiyothatha ifowuni yam ndibuyele back to ebathroom ndifowunele umalume we-transport. Malume, kwenzeke ntoni on the day ubufike late ukuyothatha abantwana? Sisi ndiyaxolisa bendingekho mna for ukuyobacollecta abantwana. So ndicele omnye umalume esidrayive itaxi zomntu oyi-1 into yoba ndicela ayondithathela ntoni abantwana. Now ufike late ke ngoku umalume because mna ndiye na-receive icall esikolweni kuthiwa abantwana balandwanga. Oh, but still inikeza question mark because kwesaa sikolo if umntwana kalandwanga kufowunelwa umzali. Inetwork ibikhona but bengekho load shedding. Iifowuni zam bezi-on. Nezikathathi iifowuni bezi-on but zange sifowunelwe. But they decided to call bani? Umalume. Yeah, usually who would call you from the school? Bendifonelwa ngusisi le nditsho ukuba wayapha either ngu-receptionist or i-clerk. Okay. Bekufowuna yena. Zange ndafowunelwa ngomnye umntu. Oh, okay. Ndidrop ifowuni. Now we called for a nurse sitsho ukuba this is an emergency because umntwana uyakhala kakhulu ngoku uthi kubuhlungu. Now ugqirha uzofika nini? Wathi ugqirha uzofika ngo-11 sathi asizukwazi ukulinda 11 umntwana ulimele. Now ivelile ke iphuphu ngoku. It's a matter of bana how do we take it out because i-toilet ivelile nje i-black like black. What I did as a woman because I had to be strong for my child. I took a pencil because I had a pencil case with us nento zakhe zodrawe nani. Ndazama ukumane ndiyikhipha kancinci i-toilet iyaphuma ndisebenzisa nezandla and she's like mama kubuhlungu. I'm like sisiqina kuzoba right. You understand? Wafika kugqirha wathi ugqirha hey bekusuppose uba lo muntu uyamthatha umse theatre but because of ba imeko ngoku seyimbi kakhulu ngcono asebenzise i-lubricant and ne-earbuds so that ayikhuphe. Wayikhupha ke but inintsi almost a liter yaphuma. Ndabuza doctor yinto eneyenze lento. Wathi ugqirha kum no because umntwana uyiminor. Now izibhems zezomuntu omdala umzimba awukho fit for kuba ungahlala izibhems. Now vele i-reaction bihleli izoba khona emzimbeni womntwana. Okay. Relief ingane yalala but mayivuka now yonke into uyaziphumela ke. Because obviously it's... Yes, yonke into ilusi, yonke into uyaziphumela uvela athi mama ndifuna ukuphupa utsho ngoku within 2 seconds ukhipha everything. Abewalker esiye bathroom. I had to smile bhuti because umntwana can see into bana ayikho normal lento yenzekayo. Yabo manje nisitsho nisithi sisi uzoba right. Fortunate enough iward sasinikiwe ine bathtub. So at least ndathi sisi ima up
Okay. yenza yonke into apha umamakho uzokusulela and I had to sing for her but bhuti kubuhlungu It's difficult. I can because imagine. now fune ndiprotecte lo mntana endimthwele fune ndiprotecte umntana wam you understand at the same time andazi uba kwenzeka ntoni. So now I want us to go back to the schooling environment. Yes. What do they say about this when you speak to them? The time ke sisesibhedlela they kept on phoning me class teacher nezinye nabanye othisha bebuza kwenzeke ntoni umntana unjani yabo yonke lana. I expected i-call ka-principal zange ndiyi-receive. I expected i-call maybe SGB zange ndiyi-receive yabona until ke kanti sizode sidibane no-principal. Okay. Ayikho mnandi ke indaba yam no-principal to a point yokuba saze sakhuphela namagama wrong. Principal because siye saphuma mosesibhedlela eyona nto endingazaye ndiyithanda yenzile ngoba sithi sisesibhedlela bhuti akube kusithiwa kufunwa incwadi doctor's note etshoyo into yobana umntwana osesibhedlela. As per my knowledge if uyagula uyahlala esibhedlela xa sowudischarge unikeza incwadi yoyisubmithe emsebenzini as long as uripotile. Yeah. Because asiripotile but ipressure nandiyifakelwa yona kuthiwa kuzobhalwa but umntwana kumele afakelwe anikezwe athathe okay sisubmithe i-sick note yakhe nani but I had to be strong ndabaxela uba no nizoyifumana umntana ke cause nangexesha siya esibhedlela ndiyakulenda lo mbuzo wakho futhi because by the time sisesibhedlela ugqirha i-pediatrician organizer i-psychologist yathi izothetha naye isitori sakhe sabe singatshintshi usisi esathetha the same thing and then amapolisa now I had to call the police ndibaxelele into yobana umntwana there's a new statement esikhoyo ngoku ebesingasazi thina ndicela nize hayi but hayi kwabanzima ke khona kwabanzima to a point whereby I had to call u-district commissioner wase-Alfred ndimxelela naye she gave me a cold shoulder ndimxelela uba sisi mamo nansi i-incident and umntana ukhulumile by now at least khona into ayikhulumile the time sihlele esibhedlela at least ama-investigation mayibiqhuba but she said okay on the 18th of October then we got discharged on the 24th of October. Ugeli ke uthi kwi-psychologist xa ibuza psychologist uba how are you going to feel when you see your teacher uthi I'll be happy I'll buy my teacher chocolate and then now okay and then with the males because there is umalume which is umalume lo that I'm mentioning on the statement ukheteka wabathuma but I don't know does my mom have your number what psychologist is what okay no I'll call you I'll let you know how I felt that was impendulo yakhe umntana now umntana sadischargewa nge-24 sakubuyela endlini 25 is on Friday 26 ku-Saturday wahamba umntwana wayodlala kwamakhelwane nabantwana because into eyenzekayo apha bhuti ineighbor yethu inabantwana bayi-3 abafundi kwesi sikolo naye ucwecwe ne abafundi naye kwesi sikolo so now bagibela i-transport eyi-1 xa begibela bagibela bonke xa behla bonke but singoneighbor vele yebo then bekhona omnye umntwana futhi omdala ke ohamba naye ucwecwe then abeseyingena ephasejini ucwecwe angena endlini uyayibona so now on the day ehambe wayodlala ke abuye kuyodlala abuye sithi ishomi zami zithi ziyanikhumbula etransportini and kuyavakala ukuba andikho okay so sisiwona uyafuna ukuya esikolweni yo mama ndiyafuna uba setransportini ndiyafuna uba sesikolweni but andizukwazi ukuya esikolweni ndodwa ndifuna uba sesikolweni nawe mama okanye notata ndifuna niyondigada xa ndisesikolweni andifuna ukuba ndodwa esikolweni it was on a Monday utata wahamba yayinguyohlela egeyithini from 7:30 to 2 uza ngomalume xa idroshwa ngumalume funa utata ame egeyithini mna ke ndandisemsebenzini ke on the day ndareceive a call 9:30 utata wathi no siphumile esikolweni ugela uvele wathi yena ufuna ugoduka oh okay fine Tuesday it was my turn uphuma 100 times eklasini akahlala eklasini every time ephuma uyawaiver ukuthi nje ndimbone I'm fine ngithe on a Tuesday ndipakile lapha ngaphandle ndathi yazini because ama-office wa-detectives la apho kusetshwa khona le case aseduzane manisukela hambe ndidrive ndiyova khona uba kwenzeka ntoni ngendaba yecase yomntana because istatement sona zange bayosithatha vele ngoku sisesibhedlela basithathe sisodischarge sisoba sendlini yayibona because bathi bafuna i-comfort zone for umntana yes so do you think the fact that she does not seem to
clearly remember what happened has to do with the trauma that you went through? I can say so. I can say so because yes. Yeah. Yeah. And then where in when I know this is an assumption, but when you as a parent look at a bird's eye view, where do you think that this happened? I don't know. You don't know. No, I don't know. I'll be honest because met the police. Remember? Yeah. We don't like assumptions as sebens most of the time because this is a sensitive case and a critical case. Yeah, so for now I'll say I don't know, but I'll come back. Yeah. In your perspective, within the people that were responsible for her, because she exchanges hands during the day, and that's applicable for any parent, right? Any parent who, has their child picked up, in the morning and so on and so on. That child is exchanging different hands. Yes. Who do you think needs to come forward and account and say, this is my part of the story, this is what happened? And do you feel that they did? Maybe who in your perspective needs to come and account for what happened to your daughter? I expected ukuthi isikolo because if umntwana uthi dathunywa ndayochayela, you are not saying i-incident yenzeke esikolweni, you are not saying i-incident yenziwe ngumuntu osebenza esikolweni okanye istaff sasesikolweni. You understand about but into endiyitshoyo into bana if umntwana uthi uthunyiwe because ngokwendlela isikolo esime ngayo kweli side eliface ngakulo isikolo i-classroom ne kukho igate that side. What if the time ethume umntwana ba makayotshayela kungene umuntu on the other side wafika wadlungula umntwana waphinde waphuma ngala gate? Mna I expected into bana if mna sendirepotile esikolweni then the principal will come forward azotsho nje kubana no we can help. We can help out and masiphusheni uzotsho uba sincede phi. Even though leyo into ifikile but ifike ngendlela wrong. Ifikile uprincipal utshilo buzosi-assista but not in a good way. In a way of silencing me. Yes. That was my next question. I'm going to get to the silencing. Yes. I wanted to actually ask you, Gucci, do you feel that the school is handling this matter the way they should be? No. No, they never done that up to today. I really got the silencing. What do you mean that when you say Gucci, when he attends to the issue, his attempt is to silence you? Okay. Nge-30 ka October, they receive a call from esikolweni. Sisi uprincipal uthi ucela kubona nge-31 nibe ne-meeting. Okay. Into bekuvele ndiyilindela ndithi now ndiyofika ke but esikolweni futhi ndandilate but I apologized. Ndafika emeetingini xa ndingena emnyango uthi what's your surname kanen ndibe ndimxelele surname yam ubusy kwi-desktop ne ndihlale se-boardroom sihlale qale ke meeting ke atsho kuba ubuhlungu, this is a sensitive matter. Now you understand that because ungumzali uyaqonda sise kwi-introduction siza kakuhle nayo but I can see into bana une two A4 papers anazo pha kuyi ezibhaliwe but andazi uba zibhalwe ntoni but phezulu ndiyabona uba kuthiwe DM mna uyayibona. Okay fine. Now atsho ke ngoku ubana ngabe kwenzeke ntoni ndiqonda uba this information yokuba umntwana wathetha wathi thunyiwe ngumalume. So I'm like, okay, you know what, man, be honest ngento yonke because I expected into yobana uzondibiza so that we work together. You understand? Now malume principal after nditsho yonke into andifundele incwadi. Kule ncwadi ke first page apho tsho khona ukuba uzosi-assista with anything esiyidingayo, uyayiqonda kubuhlungu kuthi sonke yonke laa nto. Asayine ezantsi. Mayaqeda ukusayina abeseyizothi ke kune-rumors ezicirculatayo that umntwana udlwengulwe esikolweni sakhe. Uyayibona? So kuyo yonke loo nto maniphume kuyo maningasirculate ii-rumors and uve nangestafu sakhe. Ndathi uyabona ke mna ndizusebenza nge-hearsays. Bekusuppose buthathe esa staff sakho usise apha sizotsho kuba mna ndathetha ndathini kuso. Ungixelela into yobana if ndiyaqhubeka ndithetha ngale nto i-reputation yesikolo izawungcola. Okwesibini i-community izawuthatha abantwana babo phayana babe affected at the school. Okwesithathu I'll face legal consequences should kwenzeke ukuba umntwana akadlwengulwanga phayana. Ndathi ke mna kuye
You think I care? I don't care. Mna. Because what matters the most mna ukuba ndidlwengulwe loo mntwana. And to you, I can tell you, Ndobana, the only thing that matters is reputation yesikolo. Exactly. Of which mna, I don't care. Mna ndidlwengulelwe umntwana. That's what I said to him. Now, a meeting was almost 2 hours, to a point whereby amazwi aseyikhuphuka ngoku, and a point and fingers kwalapha kum ebusweni. Wade wandixelela into yobana, I thought you were professional when I called you here. I thought you'll understand everything that I just explained. That it's fine if I'm not professional. It's okay. But ke mna owam umntwana udlwengulewe, and I need to know kubani odlwengule umntana wam. Yeah. Because the main focus for the school is to actually help you to find the facts. Exactly. Because whatever it is that happened to the child might have happened, might be happening, will happen to other children that are in the school. Exactly. So, like, I get you when you say that, because if someone who says they're a parent and they understand what I'm going through, they must understand what other parents will go through, other children will go through. Our efforts must not be to say, don't talk. Our efforts must be to say, talk more. Exactly. Because we want the culprits exposed. Exactly. So that we can get them out of this system. I heard you talking about the fact that you're also a rape victim. Yes, I was raped in 2014. Yes. How old were you then? I was 20. I was 20. I was still at university at the time. I got raped, and the perpetrator, yafumana bail 1,000 rand. Yadlulisa case to a higher court, a Kokstead. Seyidlulisiwe khona kwakusuppose buyavela ecourt nge-15 kaJanuary 2015. Akafika kwafika ilawyer yakhe yodwa, wathi akamazi ukuba uphi, kwa-issue warrant of arrest. 2019, I was working for municipality in Kokstead. Determined well cross robot ndambona ehamba ngevan ngebhakhi, ndathatha ifone ndayifota imoto number plate, ndahamba naye eMatatiyeni. Same office le bendireporte kuyo. Ndayosho uba nantsi i-registration number yemoto yomuntu owandidlwengulayo. Bathi kum, sisi thina asimazi. That was a lady. Sisi thina asimazi. Ubothatha ifone umfote so that thina simazi. That was the end of it. Yes. It's quite amazing to say that you are excuse me for smiling. I'm so surprised. You are, you know, as you did say, your occupation, right? Yes. How does this strike you? If you were sitting on the other side of the table and you're receiving this information, I think ngizophendula umbuzo wakho. Mandiye kulaa ndawo uzoyiva pho ngizokuphendula ne. Andithi ngisuke esikolweni apho bendihleli khona nomntana, ndathi mandihambe ndiye ofisini yamapolisa. Xa ndifika phayana, I was attended by a lady of which case yayingaphathwanga nguye, but the guy wayephethe i-case wayengekho ne. So now nda-attendwa ngusisi, ndithi ndifuna ukwazi way forward ukuba kwenzeka ntoni, what is happening. Yes. Ugeli wathi kum, sisi nansi iphepha eli amapolisa aligcwalisayo, J88, but ugqirha kabhalwanga ukuba lo mntwana ureyitshiwe apho. Ugqirha uthi kukho i-penetration nelentuka ne-wounds kuphela, ne-injuries sorry kuphela, but akabhalanga ukuba ureyitshiwe. Ndathi sisikanti umntu xa ireyitshiwe, wena xa kunothathwa le nto ifakwe noba kusempumlweni awureyitshwanga, because kaloku that's penetration. Ndathi sisufuna kude kuthini, because kaloku uthi yena, she fails to understand into yobana a 7-year-old akakwazi ukuthetha ekubeni yena eqhela ukudila nabantwana abana-4 abakwaziyo ukuthetha. Kulapho siqale khona ke isangavani kakuhle nosisi, to a point whereby I had to reveal now i-rank yami, of which i-rank yami ingaphezu kweyakhe. Ndathi kusasa ndizibophele lo mntu, ndizibambele lo mntu udlwengule umntanam. Wena uzawuhleka uthi uhleli phaya warrant officer kwi-cells. Waqala apho waphakama ke ngoku. Waphakama kwayingona eyibona kuba i-serious. One, umntana maka-organizelwanga social worker bhuti kuyo yonke le nto. Umntana ka-organizelwanga psychologist. Yonke into iphuma epokothweni yethu. And at the time kusenzeka yonke le nto iphelile ke ngoku imali, because sihlele esibhedlela ithi i-medical aid yethu, if uthathe i-blood samples kule nyanga funeka uphinde uzithathe after 6 months. Thina siyazithatha because umntwana ebene-infections ezininzi. Siyathatha and apha sinentoni ke ngoku sine-bill we had to pay nange-savings zethu, yaphela imali. So ndathi, you know what, I'm selling my car, it's okay. I'm selling my car, I'll start from scratch. If yafele yami indaba ye-rape, then yomntana
angeke ngikwazi. Yes, you can't So fail. now Yeah. ndilipolisa, but what I told myself ukuthi when it comes to my kids, I'm not a policewoman. Yeah. Either I'm dealing with a policewoman, either I'm dealing with a general or whosoever. But when it comes to my kids, I'm not a policewoman. I'm not wearing I'm a anything, mother. Yeah. I'm not wearing a I'm a rank. mother. And to a point whereby after yonke lento, I took the matter to social media. That's how uNomcebo angithola khona. Okay. I took it to Facebook. I received a flood of calls. And abantu befuna uhlangana nami. Now kwakhona meeting because Department of Education yathi yona nge-18 kaNovember, ive nge-18 kaNovember. I-incident yenze nge-14 ka-October. Phofu nge-15, it was on a Friday. Nge-15 ka-November, they received email. It was on a Friday. I was in town. I almost fainted from the principal because principal is saying, if usisi ingane it ayifuna ukuza esikolweni, ne? If akafuna ukuza esikolweni, it's fine. Then bhala something sizokwazi ukuyi-attach siyisubmit Department of Education umntwana azokwazi ukupasa. Apha ke bhuti sithatha nge-top achiever grade 1 because last year she was doing grade 1. Okay. She was a top achiever ebefumene ne-award. Unfortunately ngalamini bayo-awardwa ngayo ebesesibhedlela. Okay. Yayibona. So i-psychologist ended up imenzela AI certificate by such a brave girl wara. Now uprincipal ngifakele i-email ke ngokwetsho kuba umntwana akazokwazi ukupasa because with the letter endiyisubmitile mna from i-psychologist uthi it doesn't meet i-protocols zesikolo sakhe. I almost fainted because di-addressa njani le nto thiwe emntaneni. One, umntana une-trauma yokugrejwa. Ngoku uzotsho kubana wena akazukwazi umntwana kwenzeka ntoni. Uyayibona? So kuyo yonke ke le nto bhuti ndaphanse ndaquleka and nangeli xesha ndihleli nosisi ndirivela my rank ubana ndisemapoliseni, I started bleeding at the time. Okay. Ndaphuma ndahamba ndaya endlini. Xa ndifika endlini ndingena e-sitting room waphuma umntwana. Oh my. So I was like, okay, it's fine. And this is now beginning to affect you on more Yeah. than one level now. So that now, it's okay. It is well. All right, umntana. Ompha umntwana. Waphuma umntwana, akasekho umntwana. Miscarriage. Oh my, I'm so sorry to you. So my husband was not around. What I did, ndathatha nje container, ndathatha because andiyazi ngeculture banzoyithini, ndathatha ndafaka kwi-container because besemncane vele. Like bengekho umntwana, bengekho-fetus anyway. Yabo, saphuma isisu neseki yonke into, ndathatha ndafaka ebhodleleni, ndabiza umama okamakhelwane, mama kwenzeke kaso ndithini. Wabesisho kubana no kumele uhambe uye esibhedlela baklina wara. That okay, izawufika ifamily. So we had to bury loyo ngane ngizoyibiza ngengane ke even though kwakusisingqobo. So senza a mini funeral. Okay. That was so traumatic. I don't want to lie because now I had to speak to lesek bana mntanam hamba. Yabona khululeka hamba. I'm so sorry. You faced a lot ufika emhlabeni. Yabona yonke lanto yadlula. 18 now kaNovember sane meeting yangona lento ifika Department of Education. Sane meeting ngene Department of Education, all the stakeholders ezinye from the provincial level ugcwele bhuti wakhona uprincipal watsho nje ukubana yena he doesn't see a need of investigating internally because umntwana wahamba nomalume we-transport. So now you can tell into bana uprincipal yonke lento uzama ukuyiphushela ngaphandle but umntana uthunyiwe. Anandaba nayo yonke lento, but I feel like umntana was being punished for nothing because if bekusithiwa umntana wenze anything wrong besizonbiza isikolo andithi if ebenza into ene-misconduct phakathi besizonbiza isikolo then umntana simjezisa. But kwenzeka ntoni now xa umalume inguye uthume umntana wami ndithi why emthumile umntwana to a point whereby xa sesithetha phayana even i-Department of Education yathi kuye jonga principal irongo ngale ndlela othetha ngayo. Even with a letter owayinika yena osisi yayirongo because it feels like wena you took a salt and wayifaka to the wound. Uvusa yonke into now. This person is facing with a lot. You're dealing with a lot. I broke down. I wiped my tears. I went in again. To a point whereby one of the officials at the Department of Education washo ukuthi no, with the narrative of lesi story, I can tell, banomntwana, there is a perspective ukuthi ingane bayitraga. Yes, that's also my assumption. That is why umntwana engazukhumbula fokol. Okay, fine. Mna ke zaye ndiyazi that day zaye ndicabange sasihleli no-doctor ndathi yazi ntoni mani fonela i-pediatrician ke ngoku. Pediatrician amagazi wawalahla pediatrician futhi ke ndingawathathelanga no for i-drug because it's something that never came into our minds. Yayibona, oh okay fine.
what's the next step ke ngoku sithini sahlala kwathiwa kuzobakho i-meeting ke ngoku okay i-meeting yayinge-2 kaDisemba sorry now kwathiwa kuzobakho i-meeting nge-11 kaDisemba because mna ndime ngento ethi ndifuna i-contract endayisayina mna ethi umntanam kumele ayotshayeliswa. I'm not saying umntana odlwengulwe esikolweni asithetha ngarape ngothetha ngotshayeliswa komntana umntanam utshayelisiwe. Yeah. Meeting yange-11 ngebhuti uprincipal wayengekho kuthiwe makeze neepolicies zazisebenzisayo esikolweni and also mna ndikhona ndifuna i-contract and also mna ndikhona ndithi mna why ndingafowunelwanga as the parent because kaloku mna ngendifowunelwe ndazothatha umntanam okanye ndifowunele wena bhuti leqa umntana ulate akathathwanga esikolweni wangabikho uprincipal sangazifumani impendulo. Now ndisebenze until i-21 if not 22 kaDisemba because bendingenawo amalanga vena. Now ndifowunela ugirl ndisemsebenzini sisi uright ndirayithi mama unjani ndirayithi sisi Umntanakho? yes Okay. sisi kophinde undixelele istori kwenzeka ntoni esikolweni eze naso athi yazi mama ndiyakhumbula ngoku by the time nditshayela eklasini kwanuke ithaya elitshisiweyo Okay. then ndakhathala lashisa idayi ewe mama yo lanuka mama itaya elitshisiweyo lanuka mama ndathi ke mna okay sisi sayivala ke now fonela ipolisa ke ngoku idocket ke by the time ke ka 21st kaDisemba idocket seliku investigator yesithathu third. Wow, why? I don't know. Mna ndifune way forward. I want to know ukuthi kwenzakalani ngengane yami. But abantu uyafona uthi hayi idocket mna ndidlulisile ndine to a point yokuthi the third person was from the provincial level. The first one lo lathathwa kuye idocket. Okay. Bathi bazolinikeza omunye oyingu-captain from another district. Yena ke zange ngambona ngisho ngeliso lenyama ake ndimkhombese ndihlangana naye because yena xa ndibuza bhuti singadibana bhuti kwenzeka ntoni to a point yokuthi saze salwa ngixelela into yobana no sisi andizuva ngawe wena uzova ngam. Ndibuza babhuti kanti bezithathela ntoni buccal samples ithini indaba ye-DNA because kaloku if kukho abantu aba-interacte nomntwana on the day amadoda including notata wakhe thatha yonke into bathi no asizokwazi. Same applies to the lady enandithetha nayo because watsho ubana asikwazi vele sithathe buccal samples zomntu that will mean we are violating i-rights zakhe. Ndabuza bebenizithathelani ndathi benizithathelani now lona naye ungixelela into yobana no andizuva ngawo uzova ngam. Ndathi ke mna vele uyeke bhuti wathi nawe ndiyeke sisinathi nam ndiyeke ndayiripota to a provincial level iprovince yalithatha idocket elo polisa nayo at a level of full canal wayofika endlini naye esithi ndithi no mna anditsho ukuba yenza umsebenzi wenu ngendlela engekho right. You must follow all the protocols but mna I need answers. Asikwazi ukuba from October up to this point akho mntu ubanjiweyo akho mntu interrogate akho mntu uquestioniweyo akho mntu uthatha buccal samples kanti kwenzeka ntoni. You know, on in my perspective, Yes, as parents, we must come together. exactly. As like I feel Uguti, everyone else is dealing with that case from a profession perspective. They're saying because I'm a policeman, because I'm a principal, because I'm a caretaker, because I'm a transport guy, it's not really my problem. Whose problem is it? It's the parents. Exactly. So because you're leaving your children there, and for all the parents, I mean, I feel like you're really at risk, even for boys, because if they can access the school and do that, that's applicable to all the children. Exactly. No, it's really just it makes me shiver. Like right now, I don't know how to feel as a person who's listening to you because it's quite shocking. Yeah, it is, Bhuti, but kuyaphileka. Kuyaphileka bhuti wami and saphusha wafika this full canal ndamcacisela uba mna how I felt ngendaba yonke lento futhi ndamxelela ukubana jonga ndicela nendenzele ifavor mandiyivale le case ndathi bring me something if it's a statement mandisayine ndithi yekeni andifuni nifeeling ngathi ndinifakela ipressure but uthixo uzondibona I so wish anizalanga nina I so wish anizalanga. I want to also get to a point where I try, because you said that you had a meeting with the school at a senior level at the Department of Education. And you indicate to Guti, the principal said that... doesn't see a need. Yeah, he doesn't see a need because the child was handed over to the transport guy. But now
what sort of report was brought through? What sort of facts from his end did you receive to say, now I'm giving you my conclusion. I as a principal have concluded that this case requires no attention because I have identified the point that you guys need to look at to say, this is the man you need to talk to, because that's what he's saying. He brought forward nothing. Nothing. He said to me, no, with this letter that I gave to Esho ukuthi ungakhulumi ngale nto rumors ware circulator, disixelele nestaff sam uba masingathethi ngale nto. So ndambuza ke mna, you're trying to silence me. Yebo, because umntana wami lo sithetha ngaye apha ekugqibeleni. Umntana wami and nami ndadlwengula. And the day ndibona uba hayibo umntana unje nam nje zange ndizive right because ekugqibeleni nami ndiyayazi mos rape and ndiyayazi ubuzomaffecta kanjani. You understand? So now qhubekile nje bhuti isikhathi 11 kaDisemba wangabikho principal esikolweni wabe erepresentiwe ke ngugirl onye u-staff member sakhe. Kwaye Christmas yayingekho mnandi but I won't lie, akho mnandi man endlini. I just miss my family. I just miss that happiness. You are a young couple, kumnandi, we dance together, we make noise together. Akusafani bhuti wami. It's all longer the same. Akusafani bhuti wami, sihleli sizibambile. I-meeting ke bhuti kwakusuppose bihleli nge-11. Kwakusuppose ukuthi Department of Education, the circuit manager, and as Babizana circuit manager and whatsoever. Kwakusuppose ba iye reschedule and the meeting siphinde siyihlale because we need the information. Yes. Ayikho ke bhuti meeting ayikahlali up until today. I contacted the guy wengu chairperson. One ambusha. He makes sure into bana mna I don't open my mouth yena utsho kuqala uyaphambili. There is one question ke endinayo into bana if mna am treatwa ngolu hlobo, is it because of my color? So while you're on that one, what type of school is this? Is it a private school? Is it a public school? It's an independent school. It's independent. Yeah. Okay. And is it a mixed school? Mixed school. Okay. Yes. All right. And then i-principal okwakhe umuntu omnyama. Umuntu omhlophe principal. Okay. Indoda. Oh. Yes. Okay. And the chairperson, the colored, indoda. Okay. Yes. No, it makes sense. So that is why ndibuza kuba, is it because of my color? I need to know. Because even with a policeman eyafika ophethe Eastern Cape, like ophethe o detective laba abadila nge-rape, wafika naye sakhuluma ngeza ukuthi ukushaya kolwimi lwakhe ngezinto azivayo, because now there are rumors ezicirculate and izinto ezikhona nezingekho. In fact, azikho, but I'll put it that way, azikho. Because to a point whereby kuzothiwa no behleli bengenayo noneni endlini, like sinayi help thina endlini, you understand? And abantwana we make sure into bana angizothi ndiyi-victim ye-rape but nami ndandikidnaphiwe ndareyishwa then ndibe careless ngale ndlela yokuthi andizozinaki ingane zami, you understand? So now wafika ke ubrigadier and sahlala ndamxelela ndathi brigadier ndiyatsho nakuwe sapha into ndiyicika icase. Mandiyicika icase. Yeah. Kuzoba right ngomntana wami. Andithi thina siphila nge-rape. Right, it's fine. It's close. It's okay. But what I can tell you, brigadier, is that uyaphela umtshato wami. Uyaphela umtshato because but it's affecta nasendlini. There is one time lapho nda-end up khona and decision sithi yo uyandirapha. And he never said nchilo and it felt so bad. Because I can't enjoy myself with my husband. I can't fulfill the needs of umtshato wami. You understand? We are still young. Ne needs ubhuti. So ndithini mina because of indaba ye-rape and nabantu nabo abanikeza the other side of isandla. Uyabona? Wafika nomnye ka Department of Education efika kwathiwa i-meeting ufika pha kuJanuary xa iphela 30th kaJanuary. Kwathiwa i-meeting izoba Samatatiyeni of which nathi Samatatiyeli anyway. Now xa sesifikile pha xa singene egeyithini kuthi itshintshiwe ivenue ise-Mount Elefu. I-distance from e-Mount Elefu to eMatatiyeli, I think it's 140 km, close to 200 kilometers. Now, okay, sidinga ukuya soyi-2 because mina I've got a problem ye-panic attacks, you understand? Now, each and every time ndihamba ndisiya kwezi meetings ndihamba nomyeni wami. Okay. Now, kuthiwa asikho space for omnye wethu, kumele kuhambe oyi-1 umuntu. Ndithi mna ndifuna uhamba nomyeni wami mna. Abe sithi umyeni wami no ndifuna uhamba nonkosikazi wami andikwazi ukumshiya, uyabona? Yayi-issue bhuti. Yayi-issue to a point whereby utata lo waya wandifonela
wathi sisi ndizobe ndiproceda noprincipal kwi-meeting ndathi bhuti should you proceed noprincipal kuloo meeting ningaphinde nindifake futhi ndicela sivele siyiyeke kwayile case saphane nani ukuba ninazo ii-statements masiyidropheni le case mna ndizohamba nani ngoline saphane i-meeting zange ndiqale ke bhuti yadileya for 4 hours I ended up ndihamba ndodwa ndathi baby I'll be fine, it's okay, I'll fight for my child until I sweat blood. If it means I need to die because ndifuna justice for my child, it's okay. At least naye uzokhula abone naye ku-social media uba yo umama fought for me. Fighting. I'm trying to close this case because it seems like a case. But as for now, I'll fight for my child. That's what I said. Sayofika meeting enebhuti uprincipal kuthiwa makazise ii-reports zakhe uthi akana-report yena bengayazi meeting engantoni so akaphathanga nix. Fortunate enough kuthiwa i-meeting can be recorded. Ndiyarekhoda ke now kwathiwa mna manditsho sami story ndasitsho story from point A up to point Z and the principal is saying yena when he was conducting internal investigations echecka kwi-telephone no call was made on the day esikoleni. Oh okay, ndathi hayi principal wathi no, there wasn't any call that was made either to you or maybe to umalume. That came now, oh okay, no, it's fine. And then now uthi ingane zangisale nezinye ingane on the day esikolweni. Okay. Yasala yodwa. Ndithi hayi bo, wathi yes. Ndathi oh okay, no, it's fine. Yeah, but the fact is inganisele. Inganisele vele. Yes. What I did, I called umalume, the transport guy, because useThekwini ne. Ndabuza bhuti ukhona wathi no andikho sisi ndiseThekwini. Ndathi mina okay, ndathi bhuti ngicela undenzele i-screenshot se-call yala day ufonela esikolweni eBackview College. One screenshotela bhuti wafonelwa ngo-1444 umalume, isikolo siphuma ngo-1400. Normally xa ndifonelwa mna ndifonelwa ngo-14:15 which is ngo-1:15 latest. But that day kula 44 minutes bekusenzeka ntoni? Kwenzeke ntoni kula 44 minutes? Ndibuza ba ufonelwe ngubani? Ndifonelwe ngucaretaker. Ucaretaker wafonela bani? Uthena engafonelanga mna ke ucaretaker. Now you can tell into bana uprincipal kunezinto azihayidayo leyo ke andizuyifihla kokuyithetha bhuti noba ke izowenza kuba ndife I don't care because I don't feel safe anymore, you understand. But I can tell you mna bhuti ubana kukhona izinto ezifihlekayo up that I don't understand. And abe ndisho kwipolisi ipolisi ke endaphela ithatha i-buccal samples zika caretaker zathatha i-buccal samples zika transport guy wathi uzoyothatha i-statement eThekwini ke ngoku because in order for kubusuke from any province uye kwenye province ufumana i-authority must from the provincial level. So uzoyothatha i-statement ezokwazi uba at least naso mhlawumbe singa-assista, you understand. At least kwayile call le screenshot naso sesisize kakhulu, you understand. But still uprincipal khona into azifihlayo. Now uthi ke ngoku ipolisa why uprincipal enezinto ezifihlayo? Because now if ndicheka kwi-register uprincipal akekho kwi-register into etshoyo into yobana wangena esikolweni. But still mna as a parent ndithi if undingena kweyam iyadi mna andizusayina mna, this is my yard, this is my territory, you understand. So ebezosayina kanjani, you understand. Akekho yes. And then ipolisa la endapha lisithi yes, even if ukusenzeka zonke izinto then I need to get i-buccal samples zika-principal because we don't know into yobana wafika esikolweni okanye akangafiki. Uprincipal wathi akazukwazi ukunikisa nge-buccal samples zakhe. Wathi uzocontact igqwetha lakhe, ilawyer yakhe, wayicontacta nangoku ilawyer yakhe. Yatsho kubana ayumvumeli. Sisame apho ke ngoku bhuti zii-results ze-samples ngaphaya elab from Cape Town because nazo ii-results ngoku sizilindile nangapha nalo ipolisa li-interrogator by ucaretaker. Umane embuza oku into yobana ii-results azikaphumi na, asazi kanjani, asazi why ubuyithathe phi inumber wenza njani, we do not know. Ubani obuzayo ubuza ucaretaker lo wethu uma umntwana. Yes. Ubuza ngama-results ukuthi yes, uyabuzwa ke ngokubana why undibuza uthi no bendifuna ukwazi nje, ndifuna ukwazi ndi-curious. Asazi ke bhuti, so sime apho ke ngoku. But mna all I want into yobana bekho i-justice for umntana wam bhuti mna ndizomlwela mna umntanam. Endlini sinemoto ziyi-2 ne siyazithengisa imoto zoyi-2, it's fine. Sithengisa nomzi bhuti, it's okay. I'll start from scratch if it has to be, but I'll fight for my child until I sweat blood. I just need justice for umntana wam. If it means kumele it gets to uPresident Ramaphosa, it has to be like that. Just go. Exactly. Mna ndifuna ukwazi uba ngubani odlwengule umntana wam, emdlwengulelani. Wabakhetha bonke abantwana, wakhetha umntana wakho. Wakhetha umntana uba makamdlwengule ngoba yena ebetheni. You understand? I think this is one of those incidents that happened in an isolated space between 2 or 3 people that exposed the culture of the environment. Because if that had not happened, you would then not know the kind of
environment where your daughter goes. Exactly. You would then not know the kind of risks that she's facing. Hey, it might have been worse. But the fact that we now know that this is a thing that happened in that space and the people that are supposed to be accountable, it now paints a certain picture. Exactly. At least to get foot a delegate from Minister Senzo Mchunu ibifikile nayo ematatele yadibana nayo na investigating officer, so watch investigating officer into ba uthe naye uzonfonela. So I'm still waiting for him. Give kuba yena uzobuya esithini, but I don't want to lie. Department of Education, I feel like nayo iyapressa kwi-wound as it bleeds, but still nabo bayapress, suppress, because andizotsho bhuti uba bebezohamba bayobamba, you understand? Ndifuna investigation, ziphi reports zisame ngendaba ye-11 kaDisemba, ziphi reports, because I need answers. Andizothuma umntwana esikolweni umntwana ahamba yothunywa uba makahamba yotshayela, andizoba nomntwana otshayelayo esikolweni. Even if it means akazutshayela yedwa abanye batshayele, makahlale phaa abe lonely angatshayeli, andizoba nomntwana, andizothuma umntwana. I was paying a lot mina kwesa school, 2 point something ngenyanga, and mina as per my knowledge kwi-contract yabo ikhona indawo ye-housekeeping, I pay for umuntu ocleanayo phaa kwesa school. Now I fail to understand ubana kutheni uzothunya umntana amayotshayela. And why after hours? I mean, why after hours? bekumele asekhaya. And why kuzofonwa ngo-1444? I need to know 1444 ucaretaker. Hayi kutheni ngafonelwa ngamna? I-contract mina ndayisayina yokufonelwa mna, kutheni ngazange ndifonelwa? So that's it bhuti wami. Ndilapha ke sacrifice yonke into nathi I'll get here because I need answers. If it means kumele bhuti ndibeke nekati enhloko, I can do so, just for i-justice yomntanam. Ndifuna umuntu owadlwengula umntanam, ndifuna ukumbone phaa ecustody ephendula phaa kuba waye emhlungele umntanam. No, that's true. Yeah. And I really connect with you. I can't say I feel what you are feeling because that would be small-minded of me. But yeah, it's really something that raises my level of awareness. As a parent, I plead with you because our children are our most prized possessions, you know. So thank you so much for coming through and sharing your story. I feel like we must catch up sometime. Yeah. No, I'll come back. Point. Yeah, please. I'll come to Joburg. So that we know. I mean, you traveled all the way from your... Yeah. Wow. I can't believe. We are honored. And, you know, much respect to you as a parent. A lot of parents ignore these things. Uzuzu uti umntana entombazana, when she reports uti something happened, uzumamethi ayithula wena. No. You know, and we really, really love the fact that you stand as an example to other mothers, showcasing uti how far and deep does a mother's love go in terms of protecting your child, whether that is a boy or girl, it doesn't matter. But if they are your child, they are your responsibility. And thank you so much for flying the flag high. We really are behind you, and we hope that you find the justice that you need. Thank you so much, Nakuni, just to allow me, especially Suga Kutenyana existed. Okay. But then Diabulela Kakul, Nanigas the platform, and I hope no mas pala was a matatela, sorry. Mas pala was a matatela now, also a one podcast and come forward, because I expected in Dobana na Bobazuba na something about inside. They never came forward. You understand? But then, yeah, we soldier on. Yeah. I'll be fine. In fact, I'm fine. It's a matter of time. To get over everything. Even though inazozonke after effects and all the stuff, I can't trust anyone with my kids, with me, with myself here. But then, all is well. What are you doing now? Are you homeschooling the child? What's the environment like? No, as I no homeschooling. Because she's bubbly. Okay. She's a loving person. That makai is kolwen. Okay. But the second week as kolwen ke uqale lonyaka. Surprisingly, because bebedlala nabanye boys, and apparently bekhona water bottle now iphethwe nguye egijima. Now they take gijima na le water bottle boys zamleqa xa bukhathele, because into evele yenzeka after this incident ugaine kakhulu. And the problem isisu sakhe esikhulu sivesa race yabo, but isimane fluctuate wethu. But now kuthiwa zithe some phuthuma boys ezi wathi because nina nizi boys yizani, because I know into bani you can do anything. Now you can tell into bani usenayo anger, but ndathi makahlale esikolweni uzoba right yabo. Uya attendwa ke one of abantu baka Department of Education wamzamela ne psychologist mane siya behamba bayombona, but one thing endibaxelele yona ba mabangaphusheli into ba makathethe, you understand, just for healing yakhe. Makahile ugirl uzoba right, because
uyahila kule nto, not 100%, but uyahila, because I remember now, by the time after ndirechiwe, I said to myself, I'll never get married. You understand? But as time goes by, yandiwisa indoda, and he's dark, just like that guy. Kwakunzima qala, even to have sex, kwakunzima. I don't want to lie, but I fell for the guy. Yabo, that right? Kuyadluleka kona, but not 100%. But kuyadluleka. It's part of life. Yeah. Is she going back to the same school? No. Okay, you changed. Uchinje even the town. Okay. Oh, nice. She's far from us. Okay. Yeah, she's staying with my friend. Okay. No, at least if she's in a better space, then I'm also a little bit relieved, because I thought Asia, she can't go back there. It would just be a very... No, even the second manager was like, no, she can come back. She'll be sorry. I said, no, now you're gambling with my child. No. It can't be the case. Thank you so much, my sister, for coming. Thank you so much. And also to parents, I know abantu, like, if umntana wakho udlwenguliwe uzoba nenhloni ba umphakathi uzothini. Guys, let's stand up. Let's stand up. I know kukhona negative comments. I remember there was a comment yayikhona to one of the police officials, omdala, umama omdala. I said to her, no, when uzodila nabazali bami, anizodila amna ndiphendulana nabantu abadala. She said, ngoba yena engumama bekutheni ngambona umntana wakhe budlwenguliwe. But I can tell you, bhuti, mina ndadlwengulwa nge-17. Ndadlwengulwa nge-17 kaMay, ne? 2014, 17, the whole night until ndireliswe nge-18 kaMay. But mina ndayazi ngoJuly that ndarejwa. All along ndandingayazi ukuba I got raped. Because izinto endandizifakiwe, izinto endandizinekiwe, ndandingayazi, but I was 20. Ndandingayazi. And abantu omnye uve incident whereby apho umntu ehlala nomntwana endlini, but umntwana angamboni budlwenguliwe, ahlale naye for years. After 2 years azotsho ba hayibo umntana azovela kuba ndandidlwengulwa. You understand? Abantu mabanga pay attention more kwizinto ezinegative. Sifuna answers apha. We are here to learn. We are here to bana sikhule sonke sikhulisane. You understand? Because this is a cruel world. At the end of the day, my child is your child. You might laugh at this incident today. You don't know what tomorrow holds for you. You understand? Just need to push and be strong. I thank you, my brother. Thank you so much. I really want to dive into your story maybe the next time when you come back. But because of time, I think let's close it here. Yes. And just give thanks to you once again for coming out. She came from the Eastern Cape. Yes. From the specifically coming here to the Hope Revolution podcast. That's how hard she's fighting to get the answers that she needs. We also just appeal to you as a member of this platform, as a member of this family, to say, this is your platform. Let's try and see if we can support the lady. A like, a share would not really hurt. It goes a long way when trying to get to a point where we want to support whoever is having the issue. And I'm sure that as a parent sitting at home, you've also learned a thing or two about the kinds of risks that your children are faced with when going to school. From me, Muraro, as your host, I really want to say thank you once again for liking, sharing, commenting, and also subscribing. It's bye for now. Thank you.